Baik, sini media no. Kini yang social media ma paiman ikai, sini kumpu academy kumulung ni admission na tiyi. Taklay buseng admission nai maya, tamang ke seng nursery tai KG1 no simi si admission kainai, abo section kaisa, sini section kaisa wo 3 jona. KG1 no 3 jona, nursery wo seng 3 jona telangnai. Tai KG2 ni simi class 9 jora jeng nai maya taklay tamni bagi himala sini school of belai kena student kabang tabuk jara 2936 student 2936 jona tabuk tongo amoni bagi over student ong tongo cinabo tabuk Bidyajyoti khlaijaka tai CBSE khlaijaka jeng norms ni mote jeng thangna nango sini teacher rok tai classroom rok sini pusok yamoi tongo amoni bagi ang lukurokno koina nayo joto hasal gandar ba kabangma lukurok ano phun khlayo admission form ni bagai haipana ang borokno sajak jeng taklai KG1 dai nursery CBSE telangnai tai oino class rok jeng telangmia amon bagai hasal tongnai rok norok kosto khlai phaina nanglak amoni bagai nang tinio media social media kok sana nangkha nongni bagai tai jara KG1 hangkai 4 plus 4 bosor tai 5 bosor ni bisingo tai nursery hangkai 3 bosor ni simi 4 bosor 3 plus aboni bagai nongni jerai judi boyos 3 plus ongi tongkhangkai ebake 4 plus ing tongkai noro admission form nai manai tai seat ni sai judi kabang candidate hangkai sing lottery khlainai seat ni bisingono tongo hangkai lottery khlainai ya jotono manai piaba 30 ni like hangkai sing lottery ma khlainai karon jeng asuk naimia sing capacity gerei aboni ono ang lukurokno koinana nayo norok oboni bisingtei norok saimanai sini kumpu academy kumulungo jeng taklai admission telangane thangai tongo aboni bagai ang opok sanani ma phaika hambai ang lukurokno sanani nayo jeng admission form to 5 tarik February ni simi 29 tarik jera renai ni jeng notify khlaika piaba candidate asuk phayani bagai jeng haina hai extension phayna nangkha abo March ni 15 tarik jera jeng form renai tai joma hangkai 18 tarik jera jeng nareknai aboni yak ulo keboni form narekjaklak tai form bo rejaklak jotono hambai।